Maybe two more words. Or maybe I'll just get it in my mind. I keep forgetting. Hey. Ngakchia ngakchia holh a van thang pah mi lo ee. Ah, okay. Kan biaruahnak tlawmpal ah kan van thawk lai i share nak kha in van kan bawm ta u law. Atu kha ngakchia pawl an aw van thang deuh le a biachim ning fiang kan thei kho sual lai lo, van hngak ko hna usih. Ṭha deuh lai maw? Si dah lawh lai. Se se a van ṭha deuh ngai. Okay. Sehlaw cuti si ahcun kan van thawk pah lai i sia hmasa bik ah Okay. Religious and political voice in tuzaan ah nan kut kan van tlaih ṭhan hna. Tuzaan hi nihin chun cu America ah chummui a tlung i cu chummui dawpdolh a tlung i cu he pehpar in hi bantuk scientific lei kong he pehpar in Bible he zong zeitindah ai pehtlai timi kong te kha a ni caan lio te ah bia ruah kho tu usih law tiin hika hin kan pa Van Lian pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio he kan van chawn i a ka tlamtling ko la, kai manh thiam ko la van ti a caan a ka van pek caah khan a cungah kai lawm ti kha van chim ka duh. I hi bantuk in biaruahnak caan ṭha van hmuh, caan van i pek hi a har ngaingaimi dirhmun a si. I van sawm te pawl zong hi upa lei sang zong an van si tikah zantlai ah bia van ruah ding hi an hmai khah zong a si lo. Asinain kan pa bochanmi a si ve tikah a si tikah tlawmpal a hal duh ding hi tampi hi kan ngei i midang zong nih an ngei cio la, keimah zong nih ka ngei. Cucaah cun zeimaw caan te ah hin biaruahnak hi si kho sehlaw ti ka van sawm i atu bantukin a caan a ka van pek caah kai lawm. Biahal duhmi hi tampi um. Asinain a caan nih an kan daih lo caah khan an kan daih lai lo caah khan question pali panga hrawnghrang te kha tuzaan ah hal khawh kai van zuam lai i pakhatnak bik ah si tuzaan i kan van hal hnga dingmi kha cu question tete zong kha ka van langhter cang ko i Se question tete kha tuzaan kan van hal hnga dingmi te kha van langhter ṭhan ta ning law tuzaan i kan bia ruah hnga dingmi cu hi clip dawldawmh kong dawpdolh kong he a pakhatnak ah a van si lai. Cu khawh cun Chin refugee a source ai thoknak taktak kong he a si lai. Refugee kong hi cu hlan zongah biaruahnak kan rak ngei bal cang. Asinain a source deuh takte kha tuzaan caan ah hin kan history kha fiangfai deuh tein kan van theih chap ding ah ka ruahmi a um i mah te cu kan van theih nakhnga ding caah ka van hal chap lai. Cu khawh cun a pathumnak ah pastor nih vote ngeih ve ding a si maw timi hi vote ngeih ve ah a ṭha maw timi hi lai i a palinak ah Baibal nih wine Baibal nih zu hi sual ah a chia maw timi kong kha zeitindah kan pa pakhat dirhmun in a dirhmun a hmuhning Baibal a cuanhning le a hmuhning a si timi te kha van halnak kan van nei lai i a si ahcun Tunai ah khan hika zawn te ah hin a pakhatnak kan biahalnak zawn chungah khan nihin chun Baibal he zeitindah hi bantuk dawpdolh hi ai pehtlai timi hi a tlangpi in kan van hal duhmi cu si ko sehlaw. Hi bantuk thil hi a cang lengmangmi zong a si ko nain nihin ni caan ah caan neihnak he zong ai pehtlai maw? US ram hi Pathian nih a chimhhrinnak he zong ai pehtlai maw? Hi kong hi zeitindah na hmuh timi te kha hi bantuk thil a can lio te ah tiin mah hi kan van hal duhmi a si i hika zawn ah hin cu he pehpar in comment ah Baibal caang tein a van langhtermi a um i Immanuel timi nih cu mah biahalnak pakhat ka van tuah lio te ah hin ka van rel pah ko la a rel tein ka hin mah a tuahmi te kha ka hin van rel lalaw ko ning law cu he pehpar in Hika zawn ah hin biahalnak Baibal cacang a langhtermi kha hi Baibal cacang nih hin zeidah a duhnak a si hnga timi ti kha kan duhmi si i Amos a ngan pariat a hme pakua chungah Bawipa nih hi bangin a ti, khi ni ah cun ni kha hika he ka logo nih a phenh le Ni kha chun ah ka tlakter lai i vawlei kha chun lingpi ah ka muihter dup lai. Cun Joel a ngan pahnih, a hme 31 ah a lian a ngan i ṭih a nungmi ni Bawipa ni cu a phak hlanah ni cu a mui lai i thlapa cu thisen bantukin a sen lai. Lamkaltu a ngan pahnih, a hme pakul chungah Bawipa ni, a sunglawimi ni le a liannganmi ni a phak hlanah khan ni cu a mui lai i thlapa cu thisen bantukin a sen lai. Hi Baibal ca nih hin zeidah a sawh duhmi si an kan fianhter kho hnga maw timi kha a van hal duhmi a si. Mah cucu comment ah van ṭialmi a si i tuni dawpdolh kong he pehtlai in siseh, hi kong vialte na hmuhning scientific lei biblical lei zong na hmuhning vialte kha van chim dingin kan van sawm. Hey, ka lawm. Tu bantukin lungthin a ummi tete kan i hal i kan ruahnak tete zong a phi kan i pek khawh hi caan ṭha Pathian nih a kan pek i Pathian cung zong ah lawmhnak kan ngei. U Al Bik cung zong ah lawmhnak tampi kan ngei. Atu lawng si lo a hlan zong ah voi hnih voi thum kan i tong i kan i hal pah lengmang ṭheo i thil ṭha si tiah ka ruah. Caan kan pek khawh tawn lo hi a poinak si. Tuzaan zong ah rak kan ngaimi vialte nan um sual a si ahcun Pathian in thluachuah ko hna seh law kan biaruahmi zong hi Pathian sunlawinak a cang ko seh ti zong kha ka chim duhmi a si. Nihin ah America ram hna ahcun hmun tam nawn te ah ni khi a mui i thlapa nih a phenh i Mirang in eclipse timi a si i le tadinca TV zong ah hung chuakmi cu Georgia i a ummi Miss Green timi Congress zong a member a simi nih mah cu nihin i eclipse kong cu a van chim i hi bantukin Pathian nih ve kan cungah hin thil a tuahmi aa phuannak a um i minung zong hi i ngaichih a kan ti duhnak si ko lai tiah van hrilhfiah. Le mah khakha biaknak lei in vei vei kan ti lai fundamentalist approach cu mah khakha a si tawn. Si si. Vei khua hlan lio na rak si ko. Nihin zong a si ko. Hmailei zong ah a si te ko lai. Falam i ka um lio zong ah vei ni khi tlawmte a hong dul i thlapa nih a phenh timi si a dihlak cu a phen lo nain Laitlang lei ahcun khua mui deng khin a hong um i kan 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 sinah kan umpimi vei mino tete pahnih an um i nu kan fale cawngtu an si. Mah cu khualeng kan chuak i ni cu hong tlang lio ah khan a hong mui deuh i an i ceihmi cu maw Pathian kan hnulei zarh ah kaa pumh ṭung lo. Tu tutum cu Baibal zong ka rel ṭung lo. Te biatak te khin Pathian sin ah an vei an daithlannak le an ṭawnṭaihnak kha biatak tein bia an i ruah i an caah cun mah khakha vei ka santlaih lonak ti an i phuannak an hmuh an i kawl caan a si ve. Le kha bantuk kha Khrihfami nih hlan liopi zong rak ruah ṭheo si ko. Bia Bawi Jesuh Khrih an thah ni ah Luke zong nih a ngan 23 hme 44 hrawng a ṭialmi cu chun nazi 12 hrawng in khumui a tlung i zanlei pathum tiang le vawlei mah kha ram vialte a mui dih i ve biaknak inn i puan zong a cung in a tanglei tiang a tlek ti hna zong a um. Le Judah mi nih mah hi kong a tam bik an ṭialmi si atu na van timi zong kha Amos zong si ai, Joel kong zong si ai, Acts kong zong si ai ko an ko Judah mi Luke hna cu Judah mi si lo nain sihmanhsehlaw Judah zumhnak ah aa hrawm ngai ve mi si i Pathian nih vawlei ah hin rian a ṭuan tikah vei duhnung ngai in rian a ṭuan ṭheo lo i thil thlen ding aa timh si ahcun ṭihnung ngai in kan ton tawn lomi hna khi an ton tawn timi kha an hrilhfiah phung a si. Bianabia Judah mi hna caah vei an temple zong a rawhnak le Jerusalem khua a rawhnak cu AD 70 ah a si. Rom nih kum thum hrawng an kulh hna i an hrawhpiak hna i mah cu lio zong ah cun khua mui ni tlang lo tin le biatak te nan rak ceih tawnmi a si. Le Judah mi kal ning ah cun mah khakha si ko. Nihin zong ah a ruattu an um ve ko lai Judah mi lakah. Kei ka ruah ning ah cun nihin hna cu ni kha thlapa nih a phenh i khuaruahhar ding zong si lo, ṭih awk ding zong si lo, kan sual kan i ngaihchih caan a si tinak zong ruah ding si lo ka ti. Hlan liopi zong ah mah kha rak si ko lai. Nihin i an chimmi nih khat ah hi bantuk hi full eclipse ti a dihlak tein thlapa nih nika a phenh dih caan hi kum 100 kum 150 vei khat hna si tawn an ti tawnmi si ko tu le tu rami si lo. Sihmanhsehlaw khathin a rat tikah mi tampi nih biaknak lei in an hrilhfiah, nainganzi lei in an hrilhfiah, kan ram a rawk ko lai tinak an hrilhfiah, a phunphun cio in an hrilhfiah ko. Kei ka ruah ning ahcun Pathian thil tuahmi khuaruahhar sinak cu ni a tlangmi kha thlapa nih a kan phenh tikah thlapa a kal ning tein a kal, ni a kal ning tein a kal, second pakhat zong a tuan hlei lo, a tlai hlei lo, degree pakhat zong a peng hlei lo, a pial hlei lo, a kal ning tein zungzal zungzal tein an kal ko caah nihin ni zongah vei vei ni kha thlapa nih a phenh lai ti kha scientist pawl nih an tuat i cu ni thla a si ko lai ti biatak ten a hlan kan ten an kan chimh ciami si ko i Pathian thil tuah khuaruahhar a simi cu zeihmanh pial lo tein rawkcat lo tein kum zeizat dah zungzal in zungzal a hmunmi atu tiang ahcun zungzal kan ti lai ni he thlapa he kal ning ten kal ni kha khuaruahhar pakhat kei cu ka ruahmi a si. Se se. Pakhat a pahnihnak cu zeidah khuaruahhar si ti ahcun Bawi Jesuh chan ah a thih lio te ah vei ni kha thlapa thlapa nih a phenh i nazi pathum chung an ti kha va si kaw nazi pathum chung a va si zongah vei a sual a ka ruat lo cu nak tlawm a va si zong a sual ka ruat lo a biapi mi zei a si ti ahcun Bawi Jesuh Khrih thi lio caan theng te i ni nih thlapa a phenh khawh kha a tuattantu um awk a um a hau tin ruahnak ngai. Khanglai reltu cu a um ṭhiamṭhiam ṭhiam lai. A thih ni cherkher ah vai vailamtai aa thlai ni kherkher ah kha bantuk thil rat tikah Pathian kut neh a si ti lo awk a si lomi Judah mi hna nih an rak ruah zong a sualnak um lo an sual lo tiah ka ruat. Cucaah kha caan thengte a rak um cu khuaruahhar a si. Mah kha nih khan kei ka thinlung chungah cun biapi ka ruah deuhmi zei a si ti ahcun Pathian nih van le vawlei a tuah i a fapa a thihnak caan zong cu amah khuakhan ṭhiamṭhiam a si. Le cucaah cun van le vawlei hmat a tuah khotu a um lomi chungin a tuah khotu Pathian nih siseh a ti ahcun ho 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 dah a si kho lai lo a ti khotu kan um tin ruahnak ka ngei. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih a fapa a thih caan thengte ah kha bantuk a ra phanh zong kha amah khuakhan a si ahcun Pathian khuakhan a si lai lo kan ti khawhnak um set lo. Nihin i kan tonmi zong kha thlapa le ar ve nika karlak ah ve vawlei le nika karlak ah thlapa hon i tenh zong kha a ningcang tein Pathian khuakhan a rak kal ciami si ko i cucaah cun thil thar thil khuaruahhar ding si lo nain a kal zungzalmi chung Pathian thil a tuah ning khuaruahhar a si ti tu kha ruah ding si tiah ka ruah. Pathian nih kan sual ca nihin ah ve Falam holh in cun ve ve si cu thim khuazing a tlung ti si cu. Cucaah cun a hlan lio zongah Laimi nih kha bantuk a um ti an rak ton tikah khuazing he an rak peh chih i thim, thim khuazing a tlung ti si kaw. Cucaah Pathian nih thil a timi lakah hin thil khuaruahhar tampi a um ko i nihin ni thengte ah i ngaichiu a kan tinak si lai lo. Sihmanhsehlaw thil khuaruahhar a tuah, tuah a ummi zungzal komi kha Bawi Jesuh Khrih chan leng thengte ah a hong um zongah thil khuaruahhar nihin zongah caan hmaan tein a ra lai timi rak theih ciami caan hmaan tein a rat ko. An von i pialh te hna zong kha khuaruahhar in kei cu ka ruat ko. Cucaah Pathian sinah lawmhnak ka chim, Pathian sinah upatnak zong ka chim, Pathian sinah ṭihzahnak zong ka nei. Sihmanhsehlaw kan caah Pathian nih nihin special an tuah ti ding cu kan ruah ding si lem lo tiah ka ruah. Se a ṭha tuk kan i lawm. Se tunai i Bible cacang pathum te ka van langhtermi kha Immanuel nih a van halmi zawn te kha teh khaka zawn te kha teh zei bantuk he dah ai van pehtlai deuhmi a si hna khate kha a Kha fiah tuah seh Vei nih zong nih Joel zong nih Amos zong nih cun lamkaltu zong nih an chimmi kha Pathian nih vawlei hin rian a ṭuan lai i a thinhunnak le biaceihnak a ra lai i kha bantuk caan kha kan phan lai i khuamui a tlung lai ni tlang lai lo arfi an tla lai ti hna kha a dawinak in cun Judah mi ruahnak ah cun kan kal tawn ning in zeihmanh a kal lai lo. A si lomi thil tampi a cang lai i Pathian rianṭuannak a si caah khuaruahhar tampi a um lai. Ni a, kan, kan caah ni a va tlan ti lo le a tlan ko zongah thlapa i hei phenh zongah a zei bantuk zong va si ai kon kaw Pathian nih thil khuaruahhar a tuah lai i kan har caan a si lai. Pathian nih dan a kan tat caan a si lai. Pathian nih kan co biaceihnak a tuah caan a si lai. An timi kha kei ka zoh ning ahcun AD 70 a tling dih tiah ka ruah. AD 70 ah khan an an Judah mi hna caah a rawk kho bal lai lo an timi Jerusalem khua a rawk. An ca ni tla lo, ni tlang lo. An temple an hrawh dih, mei in an khangh dih. An temple um ti lo. An caah an an vei an khuamuih thim khuazing a tlun ni a si. Anmah le anmah an sa vei an har tuk tikah an fale sa tiang in an ei Judah mi hna nih. Mah khakha a hlan tein an rak chim ciami si ko ti ka ruat. Le ni khat khat cu Pathian nih vawlei le van bia a ceih tikah kha bantuk te zong kha phan ṭhan te ko lai i Pathian bia khuaruahhar sinak cu a nolh ṭhan lengmang ṭheo. Vei khat in si bal lo. Vei a caan a phak tikah a hlan te rak cang bantuk a cang ṭhan te ko lai ti ruahnak ka nei. Le cucaah Joel si zong Amos zongah cun vei zong i lamkaltu an ṭial zongah anmah chan nih cun a tling cang AD 70 ah. Sihmanhsehlaw Pathian bia ti si kan zumh caah hmailei zongah ni khat khat cu kha bantuk kha vawlei nih a ton hoi te ko lai. Le vawlei a dongh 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 lai le dongh lai lo cu kan chim kho lo Pathian nawl a si i sihmanhsehlaw kan tong peng ṭhiamṭhiam te ko lai kha tiah ruahnak ka nei. Se kan i lawm. Cuti si ahcun nihin ni caan ah zumtu hna nih Baibal caang ah hitihin a um le hitihin a si caah nihin ni caan zongah hi bantukin dawpdolh te pawl hna a ummi hi Baibal ning in a si ti bantuk zong in a ruatmi zong kan um kho i mah cucu nihin ni caan ah thil a cangmi hi cu Baibal ning in Baibal ah an kan rak hmuhsakmi he hin cun ai pehtlai lem lo tinak a si lai cu. Ti. Joel nih Joel nih Amos nih lamkaltu nih an ṭialmi kha nihin hi an an sawh duhmi si lo. Sihmanhsehlaw AD 70 a rak cangmi kha an tuahmi an chim ciami he aa kaih ngai ko, a tling dih ko. Le kha bantuk khan ni khat khat cu cang hoi te ko lai. Sihmanhsehlaw Amos nih AD 607 a rak chammi kha nihin nihin hi predict an tuahmi si lo tiah ka ruah. Se se. Se a ṭha kan i lawm. Se a tu se atu zan ah hrilhfiahnak na van tuah ning dan hi ruahnak ṭha kan ti lai maw? Ruahnak kau deuhpi na kan pek tiah ka van ruah. A ruang cu Kha bantuk mi nih dawp a van dolh ruangah ah thil khuaruahhar seh timi zong in Baibal le kap zong in ai lakmi zong tampi kan um kho. Asinain khatnak in khan Pathian nih thil a tuahmi tu minute pakhat te zong second pakhat te zong pel lo tein nihin ni tiang hmun tein normal tein a kal ko mi tu hi khuaruahhar deuh a si na van timi tu kha mah tu kha se ruahnak kau deuh pi na kan pek tiah ka van ruah. Cu khawh cun atu na van chim bantuk in atu bantuk thil hi cu scientist pawl nih an tuak an tuak le normal tein a kal ko ahcun hitihin ai tong te lai timi a si ko i theih ciami a va si ko i Jesuh Khrih a thih lio te pawl muihnak a tlun ti bantuk lamtu kha cu ruah lo piin a tlunmi a si caah kha bantuk le nihin ni caan i eclipse te pawl hi cu tahchunh awk rak pehtonh awk a ṭha lo tinak a si lai. Cuti ka van fian ning ah. Culei kan ruah si ti khawh si. Si. Siseh, cuti si ahcun eclipse kong cu kha kha van si ko sehla a tawinak tu in kan van kal ko lai i next question ah van kal usih law a luan ciami kum thum ah Chin refugee kong kha biaruahnak kan rak nei i khaka ah khan a dang kong cu tlamtling deuh tein chimrelnak na kan rak ngeihpiak khawh. Natein tuzaan caan ah hin a hlei deuh in van hal ṭhan kan van duhmi cu Malaysia ah refugee kan um refugee in kan rak thok le Malaysia hlan ah Delhi cu kan rak thok le Guam zong ah cuti ṭhiamṭhiam in a si. Guam zong ah nangmah nan sia nan nupa tein Vanlian nu he nan um i khaka khan kan Chin miphun tampi nan bawmh hna ti kha kan rak theih i kha lak ah van hal kan van duhmi cu hi refugee van soknak ding caah hin aho nih hin dah UN ah kan ti lai maw refugee Chin miphun UN nih cohlannak ding caah hin aho nih hin dah a rak chuahpi hmasat cem timi te hi ka biahalnak van siseh law a source taktak kha nihin ni caan ah ka van fianter deuh si ahcun Malaysia te pawl a si ah khan cun CNF kan pale pawl nih lam an kan hmuhsak. An fiang ko. Question taktak cu UN a um, refugee an cohlan timi hngalh hnu ah a lam an hngalh hnu ah khan an kan virhkhoih piakmi a si i kha hlan ah zeitindah Chin Chinmi pawl refugee a cohlan an si, Kawlram mi pawl refugee a cohlan an si khawh nakhnga ding ca ti bantuk kha cazin ah khumh kan si khawh nakhnga ding caah khan aho nih dah a rak kalpi hmasat hna timi te hi van hal kan duh i ka hin na theih lai. Mah kong he pehpar in question van sau deuh in van chim ko ning law nizan nai tan te ah Falam a si ko rua dah ka ti. Doctor Khuang Lian Khuang Lian Ruang ti si rua dah ka ti. A min kha ka van palh maw? Amah nih bia chimmi ah kan theihmi cu pakhatnak ah Guam a si zongah refugee cohlan an sinak hi keimah nih ka rak chim ka rak rel tiah a chimmi bia pakhat ka theih. Cun a point pahnihnak ah van chim ṭhan ka van duhmi cu U Nu chan ah MP Pu Mang Tling hi Thailand in Refugee ah Kawlrammi Laimi lakah cun a pakhatnak bik a si ti bantuk ka theih i India ram a si ahcun Pi Sangpui a si. 1991 ah khan a si. DU number one a si. Mah MP Pu Mang Tling zong hi zeitik kum hrawnghrang ah dah US hi a rak luh timi zong hi hi kong he pehpar in nang kan van fianh kho hna maw? Amah hi Chin refugee lakah a hmasa bik a si ti bantuk in khan theihmi a si ruangah khan mah kong cu kan van hal duhmi siseh law kai lawm. Ei ka lawm. Vei America ah hin vawleicung refugee ah hin a tam bik a latu cu America a si. Nihin ni zong ah President Biden i a timi cu kum khat ah tingkhat le thongkul hrawng lau si vawleicung refugee hi America lau si a titu cu amah a si. A tlinh le tlinh lo cu phundang va si seh an policy cu ve an an mi mi refugee lak ding kha biatak tein ve policy an nei ko. Hlanpi nan rak nei cang. An policy a basis cu a si ti ahcun America cu freedom country si luatnak a si zalennak ram a si. Hmundang ka dang ah vei miphun banabia hrem miphun an si caah maw, nautat miphun an si caah maw, cun nainganzi an zumhnak a phundang a si caah vei hremnak harnak an tong maw, biaknak lei kong ah hremnak harnak an tong maw, kha bantuk kha vei by race cun by religious conviction, by political opinion, a dang i an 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 ram chungah nainganzi lei in thil an pommi ruangah biaknak lei in an zumhmi ruangah phun nauta deuh an si hrem an si ruangah kha bantuk an ram ah harnak a tongmi hna cu kan ram ah zeiti maw an rat tikah vei humhak hna usih, protection pe hna usih, a si khawh cun kan bawmh hna lai. Zeicahtiah kan ram cu luatnak ram, zalennak ram in pei a hramthawk tein kan thawkmi si cu ti kha si. Anmah zong British tang ah kan rak um kan duh lo ti cu pei kan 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 tawhlan hna cu. Cucaah cun kannih ram cu hremmi an an lek an zamnak ah a vei an i an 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 i dornak ram siseh ti kha hlan tein an rak ruah zungzal mi si. Le cucaah cun vei Pu Mang Tling zong a si ah I think 1991 cu si ko rua ka ti Pu Mang Tling Thailand ah um unu chan ah si. Unu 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 nih vuanci a hmanmi kha si ko sihmanhsehlaw unu nih vei General Ne Win kha a ralchanh i vei government in exile ti bantukin a cawng ngia tikah vei zong Pu Mang Tling zong cuka cun aa tel ve mi si. Sihmanhsehlaw an awng min lo tikah amah a siauhmi cu Thailand in I think Thailand in America ram a lut ding in a siauh. Ruahnak ah vei Thailand i American Embassy a siauh si ko lai tiah ka ruat. Khakha India an rat zongah Thailand an rat zongah Philippines an rat zongah kha bantuk hremnak a tongmi hna le harnak a tongmi hna kha America nih an lak zungzal mi a si. An policy hlan lio pin a um ve a si zungzal mi a si ko. Le cucaah cun kha bantuk kha an ti tawnmi a si ko caah kan zumhnak nih ruangah maw nainganzi zumhnak ruangah maw zei ruangah maw kha bantuk he a um tawnmi a si ko caah Pu Mang Tling an let khan zongah Sangpui an let khan zongah ve an policy he aa kaihmi si ko. Le keimah kei kei chim ka duhmi cu vei CNF nih Geneva ah Laimi hi refugee ah kan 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 let khan ko tiah an chim ti cu ka theih ve an ka chimh mi a si. Sihmanhsehlaw kha kong kha cu ka chim khawhmi si lo. A va si ahcun i lawmh awk a si. A ṭuantu cungah zawmhnak tampi kan nei. Kei i ka, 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 ka ti duhmi cu kuam lei in ka theihmi si caah kuam ah khin thongkhat zakua 86 in kan um i le kuam ah khin Laimi, Kachin, Karen, Shan phunphun 1500 hrawng an ra i an ratnak cu 1999 hrawng 2000 hrawng ah si bik i mah kha an rat tikah khan zeicah zeitindah an rat khawh ti ahcun vei a basic a hrih hrampi zei a si ti ahcun Guam ah kan um i kum kum kuahra pi kan um tikah America ram a si cu mu Guam cu. America America territory si luh kho si lo. Sihmanhsehlaw vei ah immigration lei i ca pakhat an chuahmi cu a si ti ahcun Asia ram in siseh, cun Australia lei zong siseh, Southeast Asia lei zong siseh, democracy ram i a ummi hna nih vei Guam ah an ra luh i an ra tlawn si ahcun zarh hnih chung visa lak hau loin an ra tlawng kho ra leng ta hna seh ti si. Le cucaah cun democracy ram cu Australia zong si, New Zealand zong a si, cun Japan a si, South Korea a si. Kha bantuk kha Japan le Korea hna cu torlacheng in an ra Guam ah. Zarhhnih an um an kir lengmang, zarhhnih an um an kir lengmang. Sihmanhsehlaw mah cu immigration cauk ca an chuahmi chungah cun vei Australia e, New Zealand e, vei Japan e, Korea e, ti an ti lio pi ah khan Kawlram ca telh ve cu. Kawlram min aa tel ve. Le ma cucu Van Lian nu he kan hmuh. Ziahmah Kawlram aa tel ṭung tiah kan ti. Aho nih dah Kawlram a tel cu ho zei ti hmanh nihin ni tiang kan thei lo. Zeicahtiah democracy si lo cu mu dictator si cu Ne Win chan si cu. Si si. Zeitindah democracy ram a simi hna nih Guam ah zarhhnih visa loin lut hna seh an ti khawh. Aho nih dah ṭial mah cu ca cu aho nih dah mah cu ahcun ruahnak a pek hna kannih kan si lo. Sihmanhsehlaw a um ciami kha kan rel. Kan rel tikah cun ziah mah hihi Kawlram luh kho si ko cung tiah kan chimh hna Kawlram ah khin. A tam bik cu Laimi. Kan chimh hna i Van Len Hun ah cu amah ve chungkhat deuh zong a rak hruai hna i ve ah zarhhnih an um i ve political asylum ti si. Mah lio cu mah lio te cu zeitik kum ah dah a si? Mah cucu thongkhat le zakua le sawmkua le kum ruk kum nga kum ruk in aa thok. Mah cu kan hmuh mah cu kan hmuh cu 1996 hrawng si. Tiah ka ruah. Mah cu cun duhsah tein duhsah tein an lut te tlawm pakhat pahnih an lut i 1999 hrawng 2000 hrawng ah cun nikhat luh han minung pakul kul an lut. An lut i mah cu ti an luh tikah khan US immigration at Guam cu immigration US immigration nih an control cu. Le vei visa loin visit in kan ra an ti tikah visit rat khawh ding a si ti kha immigration ca chuahmi a um caah an let khan hna. Sihmanhsehlaw kan tlung kho lo. Kawlram a chia a chia kha tuk an ti caah an tlung lo tikah tampi can tlaih hna. Thong an thlak hna. Le kha bantuk khan an ra chin lengmang i veikhat veihnih cu vei cakapian ah Van Lian nu an an kawh caan airport ah keimah an ka kawh caan ah kan buai zia cu. Kha bantuk khan Laimi lawng si lo Kachin he Karen he Shan he an ra tikah kum hnih chungah cun thongkhat le zanga hrawng an ra. Le a donghnak ah cun mah hi kan policy kan ṭhinh hau lai an ti America nih 2020 2001 ah maw an ṭhinh an ra kho ti lo. Le mah khakha khati Guam i an luh tikah khan immigration judge thong an thlak hna caah immigration judge nih an vei an bia kha ceih a hau. A ceih an ceih tikah cun vei tampi cu Laimi cu zei kan ti lai pakhat hmat kan sung lo ti sehla. An tuanbia kha an ṭial. An tuanbia kha Lai holh an ṭial, Kawl holh an ṭial, Mirang holh in kan leh. Le atu tiang ka cin kan mi zei a si tiah cun vei a biapi tuk ti ka ruahmi cu Dr. Za Hlei Thang kha MP a cuh. Tahan in MP a cu a ngah. Sihmanhsehlaw Ne Win cozah nih tlaih an timh caah a le Mizoram ah. A nupi le fale zong a rauh hlan ah an le ve. Mizoram an va um. Le kum thum li an um hnu ah an theihmi cu Ne Win nih MI a thlah hna i a thli tein khuaze an um tiah an va zingzoi hna, an va hlathlai hna. An hnu le an va zulh hna. Mah khan theih. Le Dr. Za Hlei Cang cu khual a tlawng lengmang i pei zeitindah Sengwin ma si ma kha cozah ah amah zong cu vuanci an khanh ca khual tlawng lengmang. A nupi le fale cu Mizoram ah cun an um. Fale pathum. Nu pakhat pa pahnih. Le an ṭih caah ve Thailand ah an rong zaam. Thailand ah cun immigration le custom nih an tlaih hna i thong an thlak hna. Thong an thlak hna i Taya Tuci nih bia an ceih i Taya Tuci nih Kawlram ah kua hna u a ti ai. An kuat hna i zan ah pei a tiva kha zei tiva dik si. Mah kha tiva cu tiva khan va kal u. Hlei zong um lo, hei tan u law khat lam ah khatlei khi Kawlram si khi an ti hna i mah cuticun tiva chungah cun an kal tak hna. Le an hmuh lio cun ti cun hei tan i an tan a rak lian ngai fawn i an tan kho fang ka si an pathum an nufa pali kha ve an tan kho ti lo i a potnak a laifang khin an dir an um ko. Le cucu Laimi nih democracy le ṭuantu hna Laimi nih mah khakha Dr. Salai Thang nupi le fale kha Kawl an kuat hna khuazei dah an um an thim an nung maw tiah an va kawl hna i khuamui lak ah cun ti chungah cun va tum cun an va hmuh hna. An lak hna i Chiang Mai an chiah hna. Le Chiang Mai an chiah hna i mah cu Samani dong cu Van Lian nu nau cu si kaw an kong kan theih thong an thlak hna. Cun Yatu Ci nih Kawlram a kuat hna. Kawlram can phan rua lo an kir ti kan theih khuazei um ti kan thei lo ti kan theih. Cucaah cun Kawlram kan vei kan tlawn pa ah Thailand kan caam zarh khat kan kawl hna Chiang Mai kan va hmuh hna. Kan timi hna cu kha kuam a ra ko u. Midang zong an ra cio ko. An in tlaih hna lai, thong an in thlak hna lai. Le mah cucu an in khirh lem hna lai lo. Kawlram chin nih cun theih pah ko caah political asylum an in pek te ko hna lai tiah kan ti caah kan kuam ah kan luhpi hna. Kha kuam immigration zong nih minung smuggle nan tuah tiah keimah hmat thongthlak an ka timh. Sihmanhsehlaw vei a chini kha ka chim i tiah thong an thlak hna i vei California zong an kuat hna. Thla hnih thla thum chung thong an tla. Cun an biaceih ding kha kuam in an luh ca kuam ah tiah tu cin i bia ceih tikah vei keimah nih ca ka pian ka ṭuan i I think it's 2000 2000 hrawng si rua ka ti. Le mah cu ahcun tiah tu ci cu nu a si i a chin i a chimmi cu mi te nu nih khan a sining tein atu ka chimmi vialte kha kan pa MP cu a hmu. Nih tlaih a duh ca MI nih an kawl caah a le kanmah zong India kan le ve. Kum thum li kan um hnu ah MI nih an kan kawl ti kan theih. Pistol he an kan kawl ti zong kan theih. Cucaah kan um ngam ti lo. Thailand ah kan zaam. Thailand ah cun an kan tlaih hoi. Thong an kan thlak. Thong an kan thlak hnu tiah tu cu nih kan bia ceih i kawl ah a kan kuat. Ti tiva kan tan i kan tan kho ti la laifang a puanhnak kan dir i zan ah le kan nufa maw ti nih a kan fenh lai ma hi hi ka pasal mi te pa nih ta ka ruak hna ka hmu te lai hmat hna ma ti hna ka ruat ti kha te atu ci sin a chim dih. Le te atu ci nih cun a bia ca ngai a donghnak kha timi cu hi te nufa hi America um khawhnak political asylum ka pek hna lai. Cucaah cun acozah lei sihni zong nih a zu nan khan kho lo. Cun mi tanu lei Dr. Za Hlei Thang nupi lei i sihni an hlanmi zong nih a zu nan khan kho lo. Atu ka biachahmi hi final siseh. This final a ti hna cu. Sailam kan pek hna. Nan umnak tein um law America nan nan lut lai i I hope you enjoy American life a ti tiang a rong ti. A ṭhutnak cun a rong ṭum i mi te nu hna cu a rong a rong kuh len. Le mah cu mi te nu te kong hna cu kha te atu cin a theih tikah khatluk in bia ceih tikah mah kha kha pei American cozah nih a theih. Theih aw hi tluk in ram ngun si ti kha ti tikah Kawlram in vei kuam i a rami vialte kha mi te nu phun bantuk khan an har ti khan theih dih. Ahcun Kawlram in a rami minung thongkhat a zanga cu pakhat hnu pakhat vei aw ca ka ṭial keimah zong nih ca ka ṭial le cahmai 15 hrawng ma ka ṭial. Kawlram ngaingai Chin i zeitluk in an har, zeitluk in an kan hrem, zeitluk in dah sifahnak an in, thong zeitin an thlak hna, siangngakchia zong zeitin dah an hrem hna, siangngakchia 1988 hna cun thong thum an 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 vei an thah hna. Hma a pumi hna zong mass grave chungah thlan an phum chih hna ti hna ka ṭial dih i mah kha kha New York lei in Khrihfa lei church church world service timi an ra committee. Naingan zong an um sihni zong an ra, pastor zong an ra, panga an ra. Le Pu Zo Tu Hmung zong aa tel ma cu ahcun a ra ve. Le mah khan an theihmi cu an ka ṭialmi vialte khan rel. Mi te nu kong te hna an rel dik tikah cun mah hihi a sawhsawh si ṭung lo. America ram an phanh i kan khirh hna cun ṭhat ṭung lai lo tiah an va kir i President George Bush tamada si lio si. President George Bush sin phan ko in makha kong khan phanhter. Le President George Bush nih bia a chahmi sihmanhsehlaw a vuanci nih Health and Human Services Mr. Johnson Johnson nih order a chuahmi cu vei vei Kawlram in vei political asylum in an thin a phan caah ṭih a nun caah Guam ah minung tampi an phan. Guam cu min America ram a si. Cucaah cun kan khir kho hna lo. America lut ding in vei order ka chuah. Sihmanhsehlaw political officer pawl vei immigration officer va kal hna sehlaw Kawlram ah ve ve ah khan Thai ve ah Guam ah khan vei interview va tuah hna seh. An hmaan ma hmaan lo ti kha va check hna seh. Cun doctor va kal u law doctor tampi nih va check u law an helh a ṭha ma ṭha lo TB hna ni ma ti pawl va check hna u. An dam a si ko ahcun cun an har taktak a si ahcun an dihlak tein refugee ah kan lak hna lai ti si. Political asylum a si lo ma kha ma kha khan order an thlenmi cu mi te nu le pa mi te nu le kha political asylum kan pek hna lai ti si nain mi zapi khatluk kan har an hmuh tikah political asylum si loin refugee kan lak hna lai ti si. An ram ah har caan zam kan ram an phan refugee kan lak hna lai ti si. Na bia lakah na bia lakah mah ca na ṭial hlan deuh vak te ah khan cun visitor visitor dir status in an si lai ti. Dih visitor an si dih. Okay, se fiang. Visitor an si mah kha ca ka ṭial i mah cu Church World Service nih New York kan headquarters si an va tlung i nainganzi tama zong an pastor zong an um sihni zong an um i an va cei hi hi cu va kir hna seh Kawlram va tlung hna seh ti awk ṭha ti lo. Zeitin dah kan lak hna lai ti kan ceih tikah Tamada Bus hna sin a phan. Tamada Bus nih a vuanci kha Human Services Human ve Health and Human Services Secretary kha mah hihi refugee in la hna seh la lau ti order an chuah ko cu. Mah cu a order chuahmi hmanh cu ti tiang ka nei rih. A timi cu a hlan ah zei bantuk order a um zongah atu order kan chiah chuahmi nih hin uk rih seh ti si. Cucaah cun hi hna hi refugee in lak ding a si. Refugee si tikah zeidah ra ti si ahcun ve acozah paisa in an ra cawm cang hna. Minung pakhat ah thla khat ah zaruk a lak tein an pek hna. Inn man, rawl man, an um kuaman chung vialte an cawm hna. An ngandam lo sizung an phanhnak vialte khan cawm hna. An herhmi vialte khan cawm hna tikah cun duhsa tein Guam in America rampi ah Atlanta phan na, Indianapolis phan na, Jacksonville phan na, Dallas phan na an kal dih ko cu. 2001 a dih hlan ah thongkhat le zanga kha an lut dih ko. Keimah ka ruah ning ahcun mah khakha Kawlram in refugee an in America a phan bikmi group cu anmah an si tiah ka ruah. Le mah cucun vei ah khan Malaysia ah khan refugee in Laimi tampi an um caah piahtana an tong ti kan theih tikah America i Chin community nih vong kal law an piahtana zeidah si zeidah kan bawmh khawhmi hna um tiah keimah le U Thawng Hmuan kan kuat 2005 ah. Malaysia i kan vong phanh tikah Malaysia i refugee RCC an ti ko refugee Chin Refugee Center C, CRC an ti. Mah cucu an rak thok. An thok ka te si. UN ah an siau lengmang lio kha si ma cucu kan vong phanh ah khan. Cucaah cun ve an ve ah Geneva ah CNF nih an rak chim cang zong a si zeitik ah dah a si ti cu ka thei ti lo. Sihmanhsehlaw kanmah kuam kan ti hnu ah mah khakha a si lai ti ruahnak ka nei deuh. Zeicahtiah kuam i kan thawkmi kha 1999 si cang cu. Le Malaysia kan vong phanh kha 2005 ah si UN nih refugee an let khan rih lo. An siauh liopi si. Mah cucaah cun America ram i Laimi refugee in Kawlmi kan luh khawhnak hi a hrampi a policy ngaingai a hrihhrampi cu hlan liopi in hremnak ingmi hna cu kan kan ram i an rat tikah khir hna hlah usih, humhak hna usih, zohkhenh hna usih, luatnak pen kawl cu ti kha an policy si. Le Kuami zarhhnih an rong luh khawh kha aho nih dah mah kha bantuk kha ca ṭial ti kan thei hrim lo. A um ko. Mah cu he cun an siau i zarhhnih cu an lut ko cu. Zarhhnih hnu ah kan ram a ṭha lo, hi ah hin political asylum kan tuah lai an ti caah an um dih ko. Pakhat nan kir lo. Mah kha thongkhat le zanga chungah khan Laimi kha kan dihlak ten tiah tuci nih a kan let khan dih Kawlram ah pakhat nak an khirh lo. Vei Tidim pa pakhat sa ho kan ti sa thang kan ti ma pakhat a sung. A sungnak cu Kawl passport pahnih a ngei ngelcel. A ngeih caah immigration nih a hrokhrol si lai an ti caah an luhter lo. Sihmanhsehlaw ve kuama a zu kan khanter ve khat America ve khan zu a khan ṭhan ve hnih cun America i refugee lei kong ah council sang bik ah refugee ve a zu a khan ṭhan cucun a ong. Cucaah cun khapa kha kum hnih hnuah America rampi a phan. An dihlak tein an lut dih. Sihmanhsehlaw ve ve Tuluk in Kawlram an lut ve, Guam an lut ve. Tuluk ram a ṭha lo, asylum kan hal ve ti an rat ve tikah tampi an ra ve Tuluk mi. Sihmanhsehlaw te ah tuci nih zakhat ah pakhat a let khan hna. Pakhat hna si lo, less than 1%. A dang vialte cu Tuluk ram ah a khirh dih hna. Cu Kawlram a rami kha kan dihlak ten a kan luhter dih. A ruang cu Sama Nidong Dr. Za Hlei Thang nupi le fale kha a hmasa bik ah kan luhter hna i tuya tu cin a zoh tikah hi bantuk cu zeitindah political background ka um khawh lai. Political asylum ka pek hna ahohmanh zu nan khan kho lo. This is final a ti hna cu. Le mah kha khan lam a awng tiah ka ruah. Le annih kha annih kha kha taya tu ci nih bia a chah piak lio kha a detail deuh in na van thei fiang hna maw zeitik kum dah a si timi? 1999 si lo 2000 hrawng si ko. Zoh san a 1999 ke. Ya, cu hrawng ta si lai te ka ruah. Okay. Si si. Mah khakha aho nih dah refugee Kawlram in refugee America lut dingah zeitin dah aa thok timi kha a hrihhrampi bik cu America cu freedom a si caah harnak a tongmi hna cu kan luh kan protect hna lai ti kha an found an an policy hrimhrim hlanpi an si. Sihmanhsehlaw Kawlmi zeitindah America ah refugee ah kan si khawh timi cu kei ka hmuh ning ahcun mah kha kuam i thil a ummi ve ah zarhhnih visa lak cia hau loin ra lut hna seh timi ca ca kha a biapi tuk. Mah khi he khan Laimi, Karen, Kawl a zapi ten thongkal zangan luh khawhnak cu si. Le mah cu nih cun thil tampi a onhmi cu ka ruahnak ah Malaysia zongah khua Thailand zongah khuazei zong siseh la kha bantuk khan pei Laimi, Kawlmi, Guam zong in American luh cang kha ti a rat tikah cun lam a awng ko tiah ka ruat ko cu. Si si si. Si kan i lawm a ṭha tuk hringhran. Si Guam ah Kawlram mi zong min khumh a van si ve nak lamtu cu aho ruangah ti cu na van thei lo ti ko usih law. Si khakha cu sanatein Laimi nih tuah lo zongin anmah Guam zong nih a hihi i tel ve seh tiin an khumhmi zong a si kho ko. Laimi zong nih chim ruangah zong a si khomi zong a si kho. Asinain khakha cu aho ruangah ti kha cu kan va thei kho lo le Kawlram kha an telh ve ti khan van ruat ko usih law. Kha hnu tu khan cun nangmah tu nih an harsatnak tu kha paper 15 hrawng na van ṭial i kha hnu tu khan kan sining kha an van theih tikah cucu Guam ummi kha an van lakmi hna kha van si i si a biapi mi a biapi ngaingaimi cu kha bantuk kha US cozah nih a van theihpi tak tikah khan cun Malaysia a si zongah India a si zongah zeica paoh ah khan kan history kha an van theih cang ah khan cun cohlannak ding kha a fawi cang le mah kha a base zong a si ngai ko la tiah ka zumh ka ti lai cu. Mah khakha vei hika ca zong an von tial lengmang tikah an von tialmi ka hmu i kum thong hnih le kum li ah UN card a hmumi zong Malaysia kan um cang an ti. A si men lai. A si ka si ko lai UN card an hmu cang ko lai. Sihmanhsehlaw kum thong hnih le kum hnih kum thong hnih le kum thum hrawng ah hohmanh Malaysia an refugee American phan rih lo tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw Guam i cun refugee kha thong khat le zanga kum thong hnih le kum khat ah an lut dih cang cu America. Si si si. Si Malaysia kha cu si 2000 two Pi Sui Tlem ti ma si kha. Pi Sui Tlem kha si CNF nih history ka theihnak ah khan cun CNF nih CNF nih an rak lam an rak bawmh hna i mah cun Malaysia in a rak hmu hmasat cemmi kha Pi Sui Tlem ti si rua dah ka ti 2001 ah 2001 ah anih kha a rak hmu hmasat cem. Okay, all right. 2001 ah a rak hmu. Cu hrawng exactly cu zeitik Malaysia kong cu ka thei lo. Ka ve ka timi zong cu 2004 ah 2004 ah khan Malaysia ah 2005 kan phanh tikah UN card a hmu cangmi an um pah ko ti cu a fiang. Si. Sayamah Pi Sui Tlem tu kha 2001 ah khan a rak hmu i asinain atu i Guam bantuk khan cun a phu phupi khan cun Malaysia kha cu refugee kha an phu lo le pakhat pahnih tete ti tu khan a si i 2004-5 hnu lei tu khan 2005-6 cunglei tu khan a phu phu deuh in khan van hmuh deuh kha a si rua dah ka ti. Kha hlan deuh te kha cu pakhat pahnih khatkhat cu a van ṭhu phoh hmasat tu te kha an si ve kan ti lai cu te 2001 te kha se kan i lawm. Se Guam kong he van peh tau sila Guam i na um chungah Laimi na bawmhnak hna ah memory hi hi cu Cinken awk tlak a ka philh kho lo tiah kan miphun ca na ṭuanmi chim ding na ngei maw? Ah, ka thinlung chungah tang pengmi cu pahnih pathum a um. Pakhat cu vei America in Guam i refugee an konglam khuakhan dingah Ron Munia le vei a dang tampi an ra si ko. Vei an ka chimh tawnmi cu hmun-dang zongah, ramdang zongah, caan dang zongah refugee hi kan lak ṭheo hna i kan tawlrel ṭheo hna i Guam i refugee a ummi pawl tluk i ṭuanpi nuam cu an um lo an ka ti tawn. Le zei ruang ah dah ti ka ruah tikah cun Burmese Christian Fellowship ti kan tuah America vei Guam ah khin. Le Burmese Christian Fellowship, Chin Christian Fellowship kan ti lo. Zeicahtiah Chin lawng an si ṭung lo. An dihlak tein cun a phunphun pei an si cu kan ti. Burmese Christian Fellowship kan ti i ve a tam bik cu EC cu Laimi kan si. Chum chum ding pa pei ka chum ding pa kan timi pawl pawl a tampi vei Kachin he Karen he Laimi he EC 18 kan um i keimah khan pastor ka ṭuan i cuticun kan i pum zarh fatin te kan i pum 100 kan i pum 200 kan i pum a donghnak cu minung 500 hna kan i pum i mah kha kan i pumh khan vei refugee kha kan i pumh tikah khan khua kan khan pah lengmang caah vei Kawlram a rami vialte refugee aiawh i bia biachat biachah tluk kan si. Kan timi ning te khan thil tampi a kal ko. Cucaah cun America i refugee lei in ṭuanvo neimi Ron Munia te hna nih an rat tikah kanmah ve Burma Christian Fellowship he khan kan i contact bik. Kanmah nih hitin a ṭha lai kan timi kha an tuah an tuah ngai. An zulh ngai. Mah khakha vei anmah zong nih hmun dang nakin nan sinah rianṭuan cu a nuam an timi si pakhat. Cun a pahnihnak cu kawm um lio zong ka chim tawnmi cu vei a tam bik cu Laimi si kaw. Laimi cu khe vei khuazei le khuazei dik motor chia va ke an va khomh an va khomh i an nunter an start i an mongh ṭheo cu. Guam ah cun maw? Oh, Guam ah cun. Oh. Mei hi nan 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 motor chiahru nan va tuah i nan nunter nan mongh hi nan nan tuah thiam cu ṭha si nain license lo in mongh phung si lo insurance zong mongh phung si lo mong hlah ti kha lan mongh ṭhiam ṭhiam. Laimi cu chimh khon si ṭung lo ti ka ka fiang ngai ve Guam ah cun. A dang ve ka thinlung chung a tang pengmi cu ve Laimi nih a tam bik cu Laimi ti ko seh Laimi nih khi midang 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 nakin Laimi nih thil hitin siseh la hitin kan kal awk a si ti khi khua an ruat deuh. An tuattan deuh. Cun Van Lian Zu nu zong nih training tampi a pek hna. Credit card hman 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 zeitindah nan hman awk a si? Thil nan cawk tikah zeitin, inn nan cawk tikah zeitin, dawr nan tuah tikah zeitin, rian nan ṭuan tikah zeitin, tikah Van Lian Nu nih biatak tein training a pek peng hna. Le mah kha a kaitu bik cu Laimi an si ṭheo. Cucaah cun thil a tuat tanmi Laimi ve thinlung a si. Mah kha kha ka lawmh ngai hna. Atu zongah Indianapolis ah hin ka zoh tikah dawr ngei deuh cu Laimi lawngte deuh kan si cu. Grocery a tuahmi zong, restaurant tuah zong an si deuh i an lawmhnak ka ngei ngai. Mah cu te hna cu ka vei ka vei pengmi si ka ti men cun vei Kawl Kawl Kawlram in an rat tikah tampi cu chungkhar paisa an cawi. An cawi mah kha America i cozah nih thlakhat ah zaruk an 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 a lak te an pek hna tikah khan an leiba tampi an cham khawh. Mah kha zaruk an pekmi hna kha zu ding zong caan rak um pah ve. Sinain an leiba kha tam lak te an cham khawh mah kha an thilrit a zaang. Si si. Ah siseh tampi kan i lawm si. Tuzaan caan ah hin si a source te kha Guam lei kap in zeitindah ai van thawk ning dan a si ka van duh deuhmi te kha van si i na van chim i a van fiang ngai kan i lawm tampi. Si ahcun refugee kong cu kan van theih duhmi kha na van chim i mipi zong nih kan story kha a van kan van dawi khawh ko lai tiah zumhnak ka ngei. Le refugee kong cu kha vial kha van si rih seh law next question ah kan van kal ṭhan ta lai i. Okay. Next question. A luan ciami kum sarih hrawng ah a luan ciami kum sarih hrawng ah khan saruat ah ka ti. Bia leadership kong kan rak ruah hna lio ah khan na rak chimmi Na rak chimmi pakhat cu pastor hna zong nih hin vote kan ngeih ve ding a si ti kha na rak chim. Nain kan biaruahnak topic a si lo ruangah khan kha kong kha ka lung um na te khan ka van pial lo ee. Mah te kha ka lung nihin ni tiang ah a um peng rih ko. Le kan pa pakhat na si i zei ruangah dah kha bia te kha a chim timi te kha ka thinlung ah a um i Cun kan pa pakhat na si bantukin zei ruangah dah vote hi pastor te nih kan ngeih a herh ve ko na tinak hi a si timi te kha zeitindah miphun dang zong an sining a si cio ve. Zei ruangah dah pastor te nih vote kan ngeih a herh timi hi Laimi kan dirhmun ahcun nihin ni tiangah pastor te nih vote hi ngeih phung a si lo timi hi kan kalpi i mi zei Khrihfabu hmanh nih pakhat hmanh nih vote ngeimi hi kan um rua lo dah tiah ka ruah. Cu lakah zei ruangah dah vote hi pastor te nih kan ngeih herh ve ko tiah na ruah ning hi a si timi te kha mah te cu van kan chim kho ta law timi kha kan van sawm kai lawm. Vei ah pastor zasau lak te ka ṭuan i tu tu kum hna in cu 61 pastor ka ṭuan i vei Laitlang i pastor ka ṭuan lio ah vote ka thla bal lo. Zeicahtiah kan i hruainak ah Falam zong ah Halkha zongah meeting kan tuah tikah vote thlak loin unanimous deuh lengmang in kan kal tawn. Le vote thlak a herh tikah voi tampi ka timi cu kan ruahnak aa chen i vote thlau silaw aa tluk ding kan si ahcun mah hi cu vote kan thlak rih lai lo. Postpone tuah usih. Zeicahtiah kan lung aa khat rih lo hi. Kan lung aa khah lo i vote kan thlak i bianabia vote hna aa tluh i chairman nih deciding vote tuah kha kei ka thinlung chungah cun a ṭha lo. Zeicahtiah vei vote pakhat nih thil pipa kan chah kan chah kha a si awk si lo tiah ka ruat. Cucaah cun thlakhat kan postpone i hmailei thla kan ruah ṭhan te lai ti kan ruah tikah thlakhat kan ruah ṭhan hnu ahcun mah kha vote hau lo tein kan lung aa hmu ṭhan theu ko. Mah cucu kei cu a hmaan tiah ka ruah. Le America zongah hmundang zongah kan America ah Laimi zong va si ai kon, dei Kawl zong va si ai kon, zeizong va si ai kon hna kaw vote thlak khi a vei a um ngai. Vote thlak a um ngai lengmang tikah mah hihi vote thlak hi khatlei ti si ahcun nainganzi tools, it's a political tools tluk ah ka ruah ṭheo. Cucaah cun a vei a ṭanh a ṭanhtu bik ka si lo lai lo vote thlak lo tein bia hi i chat kho seh a ṭha bik tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw ka theihmi ah hin a kal ning ah hin pastor nih vote cu an thlak awk si lo. Zeicahdah tiah pakhatkhat pastor pathum pali panga an um tikah pakua pahra an um tikah pastor anmah le anmah an i ṭanh lai i anmah duhning paoh in thil a kal lai tiah an phanmi an chimmi kha ka theih ṭheo. Le kei ka ruah ning ahcun pastor an va tam zong an va tlawm zongah pastor i ṭanh riangmang lo in a block in pastor nih me an thlak lai ti kha cu ka zumh phun si lo. Si si. Mah khakha kha bantuk thinlung an ngei lai. Anmah le anmah an i ṭanh lai i midang i kan vote vialte cu santlai lai lo, anmah an i ṭanh lai ti an kan zumh a si ahcun kha bantuk pastor kha cu lak lo ding hmat ṭha deuh ka ti. Kha tluk in zumh lo ding kan si ahcun pastor lak ding kan si lo. An kan zumhmi a hmaan timi kha i ṭanh lo tein pastor pa zong i ṭanh lo tein an thinlung um ko lai ti khan ruah awk si tiah ka ruah. Cun America hin Kawlram zongah bia ZBC ah khin kum 14 kum 15 hrawng EC ka ṭuan. Ka tel ve. An treasurer ka ṭuan kum 14 chung. A tam bik EC cu pastor an si. ZBC ah. ZBC EC khi ve association le a dangdang vialte nakin convention i EC khi nawl an ngei bik cu. Mah cu nawl ngei bik committee ahcun a tam bik vote a thlatu cu pastor an si. Oh. Le atu zongah America zong a zoh law CBC USA ah khin zeizat dah pastor an kai? An dihlak ten mi an thla dih ko. Cu si kaw, zeicahdah methlak loin khua khang kho cu ṭha bik nain methlak hau ṭheo in kan ti tawnmi kha vansan bia a si, political tools a si. Kan thlak tikah CBC EC zong siah, CBC BT zong siah, a tam ngai cu pastor lawng an si, an dihlak te men thlak dih ko. Cucu local church ah pastor cu me thla hlah u ti le CBC EC le BT me thlak cu fon tung sia zia local church an kham. Si si. Ka ruah lo awk a ṭha lo tiah ka ruah. Cucaah cun local church zongah pastor nih ve thlak a si ahcun anmah le anmah an ṭanh an i ṭanh lai lo ti kha ka zumh. Kei ka zumh ning a si ko cu. Ṭanh lai lo a hmaanmi kha an ti ko lai. Sihmanhsehlaw a ṭha bik cu local church ah ECC zongah church council AC zongah methlak hau lo bakin unanimous in kal sehla Pathian Pathian lam ah cun dik bik te ka ruah. Kei ka duhmi cu mah kha si hnga. Si si. Tor methlak hau lo i mi ṭangkai mi vialte methlak kan dihlak ten me thlau sih timi kha kei cu me kan thlak lai ti paoh khi kaa nuam bal lo. A ṭha bik si lo. Sihmanhsehlaw kan kan tuah lengmang cang caah a ṭha kan ruat a si. Si. Le hlan lio i hmasa bik i The Book of Acts chung i lamkaltu hna nih ve camcawh fung an zu kan ti ṭheo kha me an thla lo. Oh, si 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 mah cu mi thlak si ko cu. Oh, camcawh fung zong kha an ti duhmi zei a si ti ahcun minung nih kan thim lo Pathian thimmi dok a si cu ti dok a si cu. Le cucaah vei kan ka chim ka chim caan a um ka theih pastor nih mi thlak ding si ahcun pastor nih thlak ve ding si ko. Zeicahtiah hmun tampi ah pastor nih mi kan thlak ko thlak ko ṭung. Me thla lo tluk in kan ruah a si ṭung lo. ZBC zong ah pastor lawng te an thlak ko. CBC zong pastor lawng te an thlak ko. Mah khakha ka ruahmi si. A ṭha bik methlak cu a ṭha bik ka ruahmi si lo nain kan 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 thlak a hauh ṭheo caah a poi deuh. Se se kan i lawm. Se methlak cu ṭha bik ah a ruat lo. Pakhatnak point cu a pahnihnak cu pastor te hi me thlak lo dingah kan ruah hna si ahcun misual le gangster bantuk khan in kan ruah hna khan a si le pastor tluk i bochan loin lampialpi tu ah khan kan ruah deuh hna zong kha a si khomi kha a si le doubt kan ngei deuh hna kan ti lai cu te. Si si. Deuh in an thlak a si ahcun an duhmi ah an kan kalpi an kan hruai sual Oh, mah kha amah kha hrim kha a vei an i ṭanh lai i an an mithlak an kan tei lai ti hrim bia an chim i kha kei cu ka pom khawh phun si lo. Kha bantuk khan kan ruah hnga ding a si ahcun kha bantuk minung kha cu pastor ah lak lo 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 deuh ṭha deuh. Khatluk kan zumh lo si cu lak lo ṭha deuh. Kan zumh lomi cu lak lo ṭha deuh. Kan lakmi kha cu kan zumh hna caah kan zumh hna hau. Si ko timi te kha. Vote kha cu vote va pek kha cu si hika hin kan pa Van Lian pa nih a chimmi cu vote kha cu first priority ahcun a si lo na te khan. Kan lak ko hna si ah khan cun vote kha an ngeih ve ding a si ko. CBC USA ti bantuk ZBC ti bantuk ah pastor lawng te an sinak ah vote kha an thlak ko ṭung. Sanain local church ahcun local church ahcun Laimi kan contact ah khan local church ah khan pastor te cu vote ngei lo ding ti bantuk khan kan ruah lengmang kha kan i nunpi cang atu hi. Zei cu zeicah pastor nih me an thlak lo ti tikah an reason cu ma cu si cu. Si. A bu in a tom in an thlak lai i an i tlanh lai ti ra cu. Si si. Mah ka hrim kha hmaan lo ti ka ruahmi si cu kei cu. Se tuzan caan ah mah hihi next Laimi caah ruah ding question bantuk in siseh law. Si si ruah ding ruah ding si te ka ruah. CBC USA ti bantuk anmah pastor te pawl lawng upa lawng BT meeting ti bantuk an tuahnak ahcun vote kha an nei ko an thlak ko. Local church tu ahcun vote an ngei lai lo ti bantuk i kan ruah ning dan kha a rak hmaan deuh lo. Pakhat, a pahnihnak ah vote an thlak a si ahcun a phu deuh in an kal sual la ti kan ruahmi kha a hmaan fawn lo. Cucaah cun mah hihi a kan ruah deuh ngaingai, a van hau ngaingaimi issue a si. Si, kan i lawm. Cu vial cu vote kong he cun van siseh law na van chimmi chungah khan a van fiang ngai ko. Leitu ah Se zapi nih kan van tuaktan cio te la le kan biahalnak tipil tipil inn hi kum zeizah si hnu ah dah inn ah a ṭha bik lai? Biahalnak pakhat te a um le mah cucu vang kan let piak ta law tipil innak. Alright. Salai Zadat nih. Tipil inn hi A kum tuat awk a ṭha rua lo tiah ka ruah. Zeicahtiah vei tipil in ding cu ahcun kan cawnpiak hna hau tiah ka ruah i pastor nih. Biatak tein kan cawnpiak hna i kum hra si zongah Khrihfa zumhnak ṭha tein aa fiang i a lung zong aa thleng tiah kan zumh i vei aa Tehte khaan ṭha si ko ṭung kan ti si ahcun pilh ding si ko tiah ka ruat. Kum 15 16 si zongah Khrihfa zumhnak zong cawnpiak zong a thei hlei lo. Zeihmanh aa hliphlaunak a tharnak zong um lo Pathian zumhnak kan zoh tikah pek awk a si rih lo ti kan zumh si ahcun a kum 15 16 si zong pek rih lo ding si ko tiah ka ruat. Le cucaah cun mentally khuazei dah an dir ti kha biapi ngaingai tiah ka ruat. Le a theitu bik cu pastor kan si zeicahtiah kan cawnpiak peng hna cu. Cucaah ve ka duh ti paoh hi pek nang cu um rih ti kan ti khawh hna hi ṭha rua tiah ka ruah. Si si. Ṭha ṭha. Si. Ah, Laimi hi Khrihfa kan kal ning hi culture bantuk ah khin ai van cang lengmang kan zumhnak le kan practice ning dan hi. An kum a tling ai pat ti bantuk in khan tipil an van ing le Pathian born again a ngah ruangah lawmhpi le kutbengh ti si loin certificate a ngah le certificate pek ruang tu ah khan kutbengh piak kha tam deuh cang. Culture bantuk in a kal cang. Se siseh kan i lawm cu ti si ahcun next question ah van kal sih law a rang deuh in kan van kal ko lai i donghnak lei ah biahalnak pakhat ka van neih duhmi cu se mah hihi a chim zong a har zong a har deuh hnga maw dak sinain mipi han ah zeitindah Bible nih an kan cawnpiak Bible nih a hmuh Pathian nih zeitindah a hmuh timi te kha na hmuh ning dan te kha van hal fiang kan van duh ko i Zu kan ti ko lai, wine zong a si ah mah hihi Bible nih sual ah a hmu maw timi te kha kanmah Laimi contact lawng si loin vawleicung level contact in Bible nih cover a tuah ning dan te khan van kan chim kho law a second step tu ah khan Laimi level zong in khan Laimi level zong in khan van kan hrilhfiah ṭhan law timi te kha ka van duh ko kai law. Zudin kong hi pei Laimi kan sinak lawng a dir loin zapi Mirang zong Minak zong Laimi zong ho kan si zongah zudin kong ah hin a tlangpi in cun Midang an kalpi ning zong ka zoh tikah kei Pathian zaangfahnak in international organization ah kum saupi kaa tel i mah kha i Bible translation translator zong an si ah translation consultant zong translation consultant hmanh ka zakhat hrawnghrang kan um si ka meeting kan tuah i an tal ning ka zoh tikah zu Hiti i ve Johnny Walker a ti biatak te zu i anmah zong nih rit khawh phun an timi khi an hrial pah ko. International gathering zong ah hin an hrial pah ko. Vei beer ti te hna hi an hrial tuk lo. Zeicahtiah rit rit tuk a si lo cu. Sihmanhsehlaw rit biatak tein rimi ritter kho hi cu International Khrihfa Gathering zongah an an ralring pah ko tiah ka ruah. Mah kha zeicahdah an ralrin ti ahcun minung kan nunnak kan lungput hi zei nih dah a hrawh ti par khan a muṭi ko rua ka ti. Kan lungput hi kan ruamkainak nih a hrawh. Kan i porhlawtnak nih a hrawh. Cun ziar kan ngeihnak nih a hrawh. Kan kan nunnak ah hin zu zong nih hin kan lung hi a kan puamter. Kan kan holh kan i ralring lo. Si si. Zuding zuding very interesting simi cu ka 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 theih ka theihmi vial ah hin zu a ding zu a ri pa khi zia zu na rit ti ka rit ṭung lo ti peng. A ti peng a ti peng. Falam hna cun a nupi nih a rong kau a zan tim ah na hong Sayapa na kan hon lo cun a kan thah dih lai ti ka hong kal in. A ri ngai ko i a mit sen in a holh hnat khin a holh kho fang ka si. Van Lian pa, zeicahdah Pathian nih zuri lo hin a ka tuah lo a rak ka ti. Mah cu atu tiang mah cu ka cin peng. A tawinak in cun kan thinlung hi puam ko in porhlaw ko in hngal nau in ralring lo in a kan tuahtu cu thil tampi lakah zu cu si ve ko cu. Mah khakha pei i uarthlai dingin a kan tuah cu cu zu. Vei kan holh tik zongah vei ralrin lo in a kan tuahtu cu zu. Cun thil ṭha, thil dawh, thil duhnung ruat loin cawmawn a kan tuahtu cu zu. Baibal ca zong kan rel kho lo, thla zong kan cam kho lo, an tuahtu cu zu si ko caah zu hi kaa khat na van din ahcun na thlarau vei hell ah an thla lai kan ti lo. Ka bantuk cu si kho lo tiah kan ruah kan ruahmi si ko. Keimah ka ruahnak zongah. Vei ah kaa khat kaa hnih na, vei na van hmawm caah thih si pe si cu na thlarau thi lai tinak te hna cu kan ruat ti lo. Sihmanhsehlaw a tlangpi in ti ahcun zu nih vei kan kan zei kan ti mirang holh in cun smart ngai i sharp ngai i a um dingmi kha very dull in a kan tuah. Mah cucu Pathian nih very, very smart ding, very sharp ding in a kan tuah ko nain zeicahdah very dull ah kanmah te nih kan i tuah ti kha ruah ngai hau. Cun kan i porhlawt. Midang nakin kan kan ve ah kan i ruat hlei. Kan kan hmur kan ka kan i hrawm lo, kan kan i sum lo. Kan nupi le kan fa siknak lei hna kan ruah. Zu nih khan kan thlarau a that si lo ni, zu nih a kan effect a kan tuahmi nih khan minung sang ngai i a dir khomi ding khan niampi in a kan tuah tikah ralrin ca hau ti ka ruat si ko. Kha bantukin vei kha bantukin paisa ngeih nih ruamkai peng in a ka tuah si ahcun mah kha paisa zong kha ralrin ngai a hau tiah ka ruah. Fim cawn zong hi degree tampi ngei i puarthau i ruamkai i um hi ralrin ding si ko. Zeicahtiah zu kan rit tluk in pei kan fim kan thiam degree tampi kan ngeih ti kha kan rit ve ahcun Pathian hmai ah zuri he kan i dang tuk lai lo tiah ka ruah kho. Cucaah cun kan nunnak ah kan nunnak ah vei Pathian nih a kan khau chihmi hitin si ding ti a kan chiahmi nak tiam niam deuh a kan ṭhumtu paoh cu ṭha kan ruat hnga lo tiah ka ruat. Cucaah cun zu cu Paul nih a timi zu in khatlau thlarau in khat deuh a kan timi cu a hmaan tuk ko cu. Si si. Oh. Le hi hi vei vei tampi ka re ka ti tawn mi cu vei ah kan Bible ca chungah zu hi vei a ṭhalo tuk ma ti an ti tikah voikhat vei nih ka rel tawn mi cu phungthluk ngan phungthluk ngan 23 hme 30 in ka van rel hmanh lai i phung phungthluk 23 hme 30 zu a cangmi rimthar he cawhmi zureu A hniksak lengmangmi kha an si. Hrai chungah ah sen kirker tein a um i tleu dildel tein a lang i Von dolh ah nal ngai in lanh dawh a simi zu kha va zoh hlah. A donghnak ah cun rul bantukin mi a cu i pinger sivai bantukin mi a henh. Le mah khakha Bible ca chung ummi si cu. Le Bible ca nih zu cu ding hlah a ti ṭung lo tiah kan ṭannak si ṭheo i sihmanhsehlaw khuazei hmanh ah zu ding ko ti kan forhnak um fawn lo. Timote kha Paul nih vei pawfah na ngeih ca zu kha tlawm teten rak hmang a ti si phun ah hmanter. Hmaan okay. Sihmanhsehlaw kannih cu kan paw fah lo zong ah kan din. Tlawm teten kan ding fawn lan tampi pin kan ding hoi. Le cucaah a din zia zong kan thiam lo. A si lo phun in kan hmang fawn. Le Laimi hi vei mi thangchiat cu si lo i vei zuding phun cu Laimi vei vawlei cung ah hin zuding phun cu kan rak si rua tiah ka ruahnak cu ka zu nih dah kaw kan community khi vei sersiamtu ah zu dok kan tuah cu. Khual mikhual kan ngeih tik ah zu kan dah hna cu. Le mikhual kan ngeih tik ah zu kan dah hna sullam cu kan i hawikomhnak ah zu kan hman. Le mah khakha hawikomhnak kan tuahtu pumkhat a kan canter cu a ṭha ti kan ruat nain a fek a neihmi kha kan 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 ca a ṭha bik si hlei lo. Cun America ah ve ah kan fale kan nau tete kum 30 40 an thimi ziah tuan nih an thi ko ṭung ti keimah i ka pumpak ka va theih mi hna cu an um set lo sinain ka hal hna tikah upa saza pawl ka hal hna tikah zeitin ka ti tikah a ding pah an ka ti tam pah ko. Le cu a din pah caah khati thi deuh i kan um si ahcun hrial awk si deuh lo maw ti hi ruah a ṭha tiah ka ruat. Si si. Bawi Jesuh teh a nunzia cawng ding kan si ahcun Bawi Jesuh zu a ding tinak zong kan theih bal ṭung lo. Paul nih thlarau in khat u a kan timi deuh kha duh u silaw kan Khrihfa lam kalnak ah Pathian duh ning a kal deuh hnga lo maw ti ka ruat deuh. Capo capo biatak bantuk phunphan kan chim sin ziah Jesuh kha uh, mitsur zu pe rak tuah ve ko kha ti bantuk phunphan. Sisehlaw kha vial khan sisehlaw na van chimmi kha a van fiang tuk ko a zei a si khom ah phungtluk bia atu na van chimmi chung zongah khan a van fiang ngaingai. Zu cu zeiti si khom ah Laimi nih cun a din zia zong kan thiam lo. I an kan that deuhtu, kan nun chan an kan tawiter deuhtu kha a si deuh ko zapi zara hrang ah cun. I zudin hi cu forhfial lo tu kha Bible ning zong a si le a ṭha zong ṭha deuh kan lai. Cun kan nih Laimi hrimhrim nih discipline discipline hi kan nei deuh lo le mu a fawinak cun. Kan i discipline kho lo. Si. Siseh kha vial kha zu kong siseh seh a donghnak bik ah nangmah nih biacah pah in kan van hal duhmi cu nihin ni caan ah kum 60 le kum khat pastor ka na ṭuan cang si lo maw tu hi? Se kum 60 ka palh lo cun kum 60 le kum khat pastor na ṭuan cang cun nihin ni kan ram dothlennak dirhmun na van zoh tikah Pastor dirhmun in na khuaruahnak nainganzi lei ah pastor te i cawhpawlhnak zongah siseh, na khuaruahnak cu hlan le atu kum hnih kum thum chung dothlennak kan van ton tikah pastor te zong nihin ni caan ahcun a dothlennak chungah biatak tein ṭuan vo lak le thazaang chuah a si i hi bantuk hin na experience chung van tuaktan tikah na ruahnak te zong ai thlengmi a um maw? Pakhat, nihin ni caan ah kan ram chung lila ah mah le mah mah le mah lung i khah lonak, i dohnak ti bantuk te pawl hna a um tikah hi bantuk hna zong hi na hmuh tikah zeitindah nangmah kan pa cem dirhmun in hihi na cuanh i na feel ning a si? Hmailei ah zeitindah kar kan hlan ah a ṭha la tiah na ruah timi te kha a donghnak bik biahalnak van si seh law kai lawm. Ka no lio i nainganzi le ram kong ka ruahmi le atu ka upat hnu ka ruahmi ca dang. Ka no lio ahcun Pathian bia chim le Baibal cawn le Baibal theih hi Baibal lei mi cawnpiak hna hi kan zumhnak lei cawnpiak hna ka ṭuanvo si tiah mah cu lawng cu ka ti deuh. Nainganzi lei cu tavuan a neimi nih ti hna seh, ram kong zongah a ruattu pei an um cu, ṭuanvo ngeitu pei an um cu ka ti peng. Sihmanhsehlaw kan hnulei kum hra, kum 15, kum 20 hrawng cun mah khakha a si lem lo tiah ka ruat. A si lem lo tiah ka ruat. Atu ka ruahnak ah cun nainganzi zong hi pastor nih nainganzi kan lei i party politics ah kan lut i nainganzi ve ah MP ah ka cuh ve lai ti cu kan ti awk si lo. Sihmanhsehlaw nainganzi hi zeidah si, zeiti a kal awk dah si, zeitin dah khua an sak awk a si ti cu kan theih hrimhrim hau tiah ka ruat. Le cucaah cun ram kong zong i thlak lo awk ṭha ti lo tiah ka ruat. Atu i dothlennak a um caah maw si a si bik men lai. Le zeihmanh va si sehla a hlan i ka no liomi ka ruahmi kha cu Mirang holh in kan ti si ahcun vei kei ka ṭuanvo si lo, midang ṭuan hna seh ka ti. Atu ka ruahnak ahcun midang hlei num lo kaa tel ve hau ka ti. Sihmanhsehlaw mah kha khan nanganzi ka lut lai MP ka cuh lai ka ti lo. Cun ral zong meithal kaa lak lai ka kap ve lai. Asiloah ve hitin ve lothlawhnak nan tuah awk a si, hitin nan ti awk si ti taza ka va hot ciamco awk ka ruat lem lo. Sihmanhsehlaw ka theih a hau, ka cawn a hau, midang zeitin an ruah cio ti a cuai ka thlai ve a hau tiin ka ruat. Cu lo ahcun cuti kan theih lo si ahcun zei a si ti ahcun Laimi cu Khrihfa kan si kan dihlak tein kan dihlak te Khrihfa kan si tikah vei zong cozah lei bawi zong upa bik in nauta bik tiang Khrihfa min kan ṭuan lai. Nainganzi zong Khrihfa min kan tuah lai. Ram zong Khrihfa min kan ṭuan lai. Cu tikah cun kan Khrihfabu chung i kan member hna nih an ṭuan tikah advice a pe khotu kan si lo ahcun vancung kainak lawng ah lo tiah ka ruat. Vawlei cung kan nunnak hrimhrim ah hin hiti si awk si lo mei vawlei cu Pathian ta si i Pathian nih a kan dawt i a fapa a kan pek i Pathian zumtu kan si i Khrihfa kan si i nainganzi tama kan si i nainganzi tama kan si tik zongah Khrihfa politician si hna seh ṭha tiah ka ruah. Khrihfa vanthok an si zongah zipeng an si zongah vuanci an si zongah an Khrihfa kha an sining kha biapi tuk tiah ka ruah. Mah kha khan kan cawnpiak hna i kan mah hiti si awk a si tiah kan ti khawh hna a si ahcun pastor kan ṭuanvo kan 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 ṭuan ngah tiah ka ruat. Mah cu kan ti lo i midang nih ṭuan ko hna seh tiah cun kan ṭuanvo kan ṭhelh tiah ka ruat hnga. Cucaah cun atu tuṭum i mah hi Min Aung Hlaing nih ve ana ting hnu hin thuk deuh chin a ka ruahtermi cu kha Laimi nih Laimi nih meithal lak riangmang in cozah ralkap kah a hau. Mah hi kah hi meithal lak i kah hi Khrihfa kan rian si taktak maw? Ti khat cu tiang cun ruah a hau. Le sau lak te khua a ka ruahter. Hei kan pu Zarh He Lian kha Laivuanci saupi ṭuan ko a sau bik a ṭuan a si. A kong zong ka ṭial i biatak tein vei Khrihfami nih nainganzi kong zong cu kan i ruah ṭheo i a ka halmi cu okay Khrihfa kan si. Bia Ne Win nih aa ting kei Khrihfa ka si. Ne Win hi ka ṭaw hlan a hau. Amah tinak ahcun Laimi ralkap thong 15 nei ning la Ne Win ka tei ko hnga ti cu. Zeicahtiah First Chin Rifle kan kan ṭhawn ning, Second Chin Rifle kan ṭhawn ning, ahohmanh in kan tei ṭung ti pawl a chim. Zeihmanh va si sehla a thi tumi cu ralkap ṭha ten ne zau Ne Win hi taw hlan ah acozah hi hlonh ah Khrihfa is it a Christian thing to do a ti ko cu. Khrihfa kan tuah ding si ma si lo ti kha a ka hal. Ah, u hre ma cu ka hal duh la ka hngal lo. A ruah zong ka ruat bal lo. Ma cun Kachin pa nih Kawlram ka tlawn ah KIA kawngsong pa nih a ka hal hoi. Ah, ka hal duh hlah ka thei lo ka ti. America ah hin vei thla hei nih a ka hal hoi. A cu pathum a si. An ka hal i a phi ka pek khawh lo tikah ah a si ṭung lo ma hi tiah ca ka rel ka rel ka zeitin dah si te nainganzi political nainganzi Khrihfa nainganzi ka rel tikah a donghnak i biatak te a ka fimtermi cu World Council of Churches cachuahmi si. Cachuahmi nih World Council of Churches nih ca an chuah tikah what is salvation timi an ti tikah salvation khamh timi cu vawlei in vancung phanh lawng kha si lo dakaw. Vawlei ah hin Pathian ram tuah zong kha dawka salvation cu si awk si cu. Thong a tlami hna sinah khin an salvation cu zeidah a si ti ahcun thong tlak thong an tlaknak ah khin Pathian he an i ton i Khrihfa thongtla an si ding kha biapi tuk ti si cu. Cu bantukin dawr an tuah tikah asiloah vei thil an cawk i thil an zuar i an pawcawmnak ah thil zuar thil cawk in an tuah tikah mah kha zong ah khan lawki thil caw thil zuar si loin Khrihfa thil zuar thil caw an si hau. Mah cucu khamh khamhnak lam a si ve ko. Vawlei cungah hin vancung uknak kan thok a hau ti kha dah ka biapi tak an ti cu. Le cucaah an timi cu pakhat Khrihfa pakhat nih acozah tawhlan duh sehla Khrihfa party um hna sehla acozah tawhlan hna sehla a hmaan kan ti lai mi han lo ti hna dok biatak te nan sui nu cu World Council cha ca an chuah cu an timi vei ka lung ah ka fianter ngaimi ce ti dah tiah cun Khrihfa nih hriamnam i lak riangmang zio in existing cozah kha cozah a ṭuan liomi kha kan tawhlan ding kha thil pathum a tlin a hau. Pakhat cu nan tawhlan tikah bloodless thichuak loin zuam u. Pahnihnak ah nan tawhlanmi nakin kan ṭha deuh rimrim lai, amah kan khan ti kho u. Pathumnak ah an timi cu nan system a thar nan tuah tikah hin Pathian ram kauhtertu a si lai maw si lo ti kha ruat ta u ti si cu. Mah cu pathum nan tlinter a si ahcun Khrihfa nih nai cozah a ṭuanmi a ṭhalo tukmi kha ṭawhlan khawh si ko lai tiah an sui cu. Mah cucu ka ruah a ka ruah ther tikah a si tak te ca zong ka ṭial dah kaw Mirang holh in ka ṭial i The Role of Christians in Politics ka ti. Ca zong ka chuah ve. Upa cheukhat ca phawt zong ka phawt hna. The Role of Christians in Politics. Nainganzi ah hin Khrihfami kan ṭuanvo zeidah a si? Le cucaah cun atu ka dirhmun ahcun pastor nih nainganzi ah kan i sign lo ti awk si, si, si hrim lo. Kan Khrihfami hna nih meithan an i lak riangmang i cozah ralkap an kah i va kap ve ko hna seh kei ka sign lo ti awk si lo. Zeicahdah kan kah? Zeitindah kan kah awk a si? Mi hma kan putter tikah zeitindah kan thinlung put awk si lai? Thong kan thlakmi hna zeitindah kan ruah hna lai? Hei khat khat i tiang khan ruah a hau tiah ka ruah. Si si. Le cucaah cun atu chan i Khrihfa Laimi Khrihfami nih pastor kan ṭuan tikah hin a hlan bantukin kan si awk si ti lo. Kan kan caan nih a kan pe ti lo. Kan chan nih a duh ti lo kha bantuk kha. Le cucaah cun pastor hrimhrim nih nainganzi theih hau. Nainganzi kan leih lai lo si kan theih hau. Cun Khrihfami nih ral kan kah hi a ruang zeidah si, zeitin kan ti awk dah si ti kha kan theih kan ruah hrimhrim a hau ti ka ruat. Mah cucu kei ka dirhmun se tu ah hin. Siseh, siseh, kan i lawm tuk. Na kan chimhmi a ṭha tuk hringhran. Seh, atu bantuk bia kan i ruahmi hi a sunglawi tuknak cu kha bantuk khan aa ruahnak kan van hngalh lomi, kan van theih khawh lomi kha ruahnak kau deuh pi kha na kan van pek tawn tikah khan a sunglawi tuk hringhran. Si, mah vial cu tuzan kan biaruahnak si rih ko seh hal a duhmi zong nan um ko lai natein a van tlai pah cang pahra le minute 13 a van si cang le kan pa zong a re thei la tu he saupi an kan ṭhutpi le se hika hin an kan rak zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Cun hika hin kan pa Van Lian pa cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu kha question deuh lawng ah na van zei lo i conclusion phunphai a donghnak na van chim duhmi a um lai maw? Ei, ka khat te. Vei cu hi bantuk vei bia i ruahnak na van tuah tawnmi hi a ṭha ti ka ruahmi cu kanmah hrimhrim na kan halmi zong hi hiti kan van suinui le kan van chim kan lung kan i fiang pah deuh cu. Kanmah zong hi aw cutin si awk a si ti kha khua kan ruat deuh. Kan chimmi nih hin a kan fianter pah deuh. Le cucaah cun a rak ngaitu ca lawng si lo kanmah ca hrim zong hin hrinhem ngaingai mai na kan hal hai. Aa lawm ngai te. Cun a rak ngaitu zong hna nih pei nan theih awk ka duh ngaimi cu kum saupi pastor kan ṭuan zongah thil cu kan thei dih lo cu. Kan theih lomi tampi um rih cu. Cu kan chimmi zong hi a tlamtling dih bal lai lo. Sihmanhsehlaw hiti deuh in kei ka ruah ning a si, ka hmuh ning a si kan timi kha kan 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 i chim lai i kan i ruah lai i kan i el lai i kan kan i el ah kan i hua lai lo i kha bantuk khan hmailei ah Laimi ca zongah ṭhathnemnak um sehla khua zong kan ruat deuh ve lai i kan tuattan deuh lai i mah khakha hi bantuk kan i ruahnak khan ṭha tiah ka ruahnak si. Cu rak ngaitu vialte zong Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh law hmailei zong kan i ruah ṭhan te lai cu. Se se ṭha tuk ṭha tuk se se caan saupi a ngaitu siseh keimah biahaltu caah siseh caan saupi na kan pekmi cungah kan i lawm. Se tuzaan kan biaruahnak cu hi vial si lai i kan biaruahnak kha refugee kong a si zongah zeizei kong a si zongah ṭhu taphit in Kawl holh in ka van telh ahcun a hlei ṭhu taphit in ka van ti le a hleikhun in refugee kan Chin miphun kan thawhkehnak refugee in kan dirhmun kong kha bantuk kha kan tuanbia kha van theih deuhnak ding caah khan ka van focus duh deuhmi kha van si tuzaan i kan biaruahnak he a hlei khun in i se hika hin kan pa Van Lian pa si ah Pathian nih kuam ah Mos Joseph Joseph Egypt ram ah a rak hruai bantuk in Joseph Egypt ram ah Pathian nih a rak chiah bantuk in kuam ah hin kan Laimi hrang ah hin an rak chiah ve ko he US New York in. Vei tampi ma te kan ruah caan um dok ka tak kan mai zeicadah zu kuam ngel cen an kan kuat si UBS nih te kan ruat caan sinan kan um nu se cun a Pathian nih timhpiak mi kan ngei si ko lai kan ti caan um ve da ko. Se se Pathian nih Joseph bantuk in kuam ah kan miphun chanchuah ding ah a va chiahmi a si i cucaah refugee kong kan van halmi tete cu history cu history ning tein khan theih awk a ṭhami kha theih kha kan van zuammi tu kha a si i sinain a donghnak ah cun a zeiti si khom ah hi vialte hi Pathian khuakhannak a si dih ko. Pathian nih kan miphun a caan te ah chanchuah an kan duh i cu chanchuah tu ding caah cun a lamkip in kan pale kha an rak hman hna kan ti lai cu te. Se mah cucu se cucaah cun tuzaan kan biaruahnak cu vial in siseh law kan biaruahnak kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm i kan miphun caah kan dihlak caah a ṭhahnemnak hnga Pathian zong nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Sile nan zate mangṭha u seh. Mangṭha tuk ne. Hmailei zongah Pathian nih damnak in pe seh law biaruahnak caan zong kan nei ṭhan te lai. Siseh, siseh, mangṭha. Thank you.